Ola bafowethu ana wa rata maele a Sesotho kapa o batla ho ithuta maele a Sesotho. Haebaneng o batla ho ithuta maele a Sesotho, watch the rest of this episode. Shebella lenaneo lena la kajeno kaofela. Dumelang ba mamedi, mme lebitso la lenaneo lena ke Vlog City. La tseba he. Okay bafowethu man, la tseba ha sa le qaletsa di-video tsa YouTube, ha sa le ntse ke bua sekgowa nako e telele. Empa tsatsi la kajeno he, ke nkile qeto ya hore keng sekgowa ha se manyane. Tsatsi la kajeno ke tlo sebedisa puo ya mme, ke tlo sebedisa Sesotho he. Mme tsatsi la kajeno he, lenaneo lenana ke tlo le ruta ka maele a Sesotho. Me ha ba ne la tseba Sesotho ke puo engwe ke ding ya dipuo tse ding tse monate haholo. Ka mokgwa Sesotho se le monate ka teng, motho ka ba re se rothisa mathe. Okay bafethu mamelang he, le ele la pele le ke le ruta lona tsela ka jeno he ke ntho ke le tsamaya tjena le re senkganang senthola morwalo. La utlwa he, ke le ele la pele le ke tlo le ruta lona la Sesotho tsatsi la kajeno. Le ele la pele ke itse ke senkganang senthola morwalo. Senkganang senthola morwalo e bolela hore keng ka nako tse ding motho a ka fihla a o hana ke re mohlomong o wena o le moshanyana kapa o le mojita. Jwalo ka mojita ntho e tsalang ko go etsalang o ka fihla wa ya go garebe o e jwetse ka mokgwa o e ratang ka teng, ka mokgwa o e kgahlileng ka teng. Empa garebe ena e boele o fetse hore a ehlile yona ha yo batle ebile ha o mo kgahle. Empa ka mora nako e itseng ha o so re jiki o fumana hore jo ngwana le ntate ke ane neng mohlomong ho thwe o hladile monna hae kapa o bolaile monna kapa o jele ditjhelete tsa monna hae. Ha le motho le wa bona ga ha khona kharebele ha ya loka. Jalo wa bona o hlile ke o thusitse ka ho hana. So tena bolela hore senkganang senthola morwalo. Ka nako ngwe motho wa ka hanela ho etsa ntho ngwe mare ha o so sheba o fumana hore keng hantle motho nana o na o tshireletsa. Mamedi kapo lona ba shebelli ha ke tsebe bona le bitswang to tlhekere ba shebelli lona ba shebelletseng bo ke re ke lebela ho shebella ke lebela tshetso ena lona ya hore le shebelletse lenaneo lena laka la Vlog City. Mme tsatsi la kajeno ne ke le ruta ka maele a Sesotho. Mme maele ke le rutileng ona ke maele a mahlano ka sekgowa ke re. The name of the show is Vlog City, and today I taught you about Sesotho proverbs. So Mohamedi he, fihlela nna lona re kopana ke re e ba letsatsi le monate. Okay, ke hantle he ma Africa se re kgutlile he. Hona jwale ke tlo le ruta ka le ele la bobedi. Mele lena la bobedi le tsamaya tjenana le re moketa ho tsoswa o itekang. Ha o thwe moketa ho tsoswa o itekang ho bolela hore katleho e tla fumanwa ke motho ya ikemiseditseng. Ho bolela hore bophelong monana hore motho a atlehe o tlameha ikemisetse. Ha o sa ikemisetsa ke bo atleha. So ho bolela hore o tlameha o iteke le wena o leke ho iketsetsa dintho ka tsela eo o tla atleha. Ha ba no lebelletse hore motho e mong o tla tlo fihla tlo etsa dintho, tjhe ha ona letho le o tla fumana le atlehile bophelong ba hao he. Mamedi ha ntse re tswella pele he,
hona vale tjenana he ke tlo ruta ka le la boraro mme lena la boraro le tsamaya tjena le re bana ba kgwale ba bitsana ka melodi wa nkutlwa he e tle ke phete hantle o tsebe ho utlwisisa e re bana ba kgwale ba tsebana ka melodi ha re bana ba kgwale ba tsebana ka melodi ho bolela hore bana ba motho ba tsebana tjena bolela hore ke go ntse mohlala ke re bana ba monna le mong e mong o dula Kapa Botjhabela e mong o dula Bokone Bophirima ntho ka etsalang go hore ha ba ne bashanyana banana ha o soka ba tsebana ba ha ba tsebane ba soka ba kopana mare e tla re mohlang ba kopanang le pele batho ba jwetsa hore ke bana ba motho le mong e tla re bona ha ba kopana ba shebana ba tlo bona ba tla sentse ba tseba hore ke bana ba motho le mong hobane madi a bona a tla ba phalla ba tla ba ikutlwela madi ana bona hle mbelona o tla bona o tla bo baleya ka potsipane o be le ntho ene hore ke mo tseba motho lwana ntle le mo hape le bona tla re ha ba shebana sefahlehong ba tsebana ntle le mono hape tena e bolela hore ke eng bana ba motho ba tsebana ho bolela hore le diketso hape diketso bana ba motho hona batho bana ba motho ba tsebana diketso tsa bona hape hona nye ha le tjena o tjenana nye o thabiswa ke eng ha thabiswe ke eng okay ba Afrika matle bana ba tjhaba sa Rantsho bana ba Tharentsho re tsweleng pele he ke le rute ka le la bone la Sesotho mme le lena la bone la Sesotho le tsamaya tjenana le lena la Sesotho le re bana ba le kgala ba tsamaya ka lekeke e tle ke phete phepe go tlo utlwisise ke re bana ba le kgala ba tsamaya ka lekeke Sesotho ha se re bana ba le kgala ba tsamaya ka lekeke se bolela hore bana hangata ketso tsa bona di atisa ho sala diketso tsa batswadi ba bona morao tlo ke hlalose tjenana for motho a sa utlwisise hona ke bolelang tlo ke re ha bane motswadi wa ngwana ka pontate motswadi wa ngwana le ntate wa ngwana ka mme wa ngwana le motho a ratang ho rwakana a lwantsha batho haramotse ngwanena ha hola ngwana ibile e seng ha hola ngwanenana ho tloha a sentse le monyane moo o tlo nka diketso tsena tsa batswadi ba hae a fihle le ena dietse ke ga o hangata o fumane ha ngwana ha ntate e ne le tawa ngwana a kgutlebe le tawa ha ba ne ntate e ne le setlokotsebe ngwana le ena wa kgutle ba setlokotsebe okay moamedi ke go dila hape mme ona ba le tjenana he ke tlo fa le la ho qetela mme le lena la ho qetela ke la bohlano mme le tsamaya tjena le re leshala le tswala molora okay ho belelwang ha o thwe leshala le tswala molora ha o thwe leshala le tswala molora ho belelwa hore ha se ka mehla ketso tsa ngwana di tshwana le tsa batswadi Basotho ba ka ba batle taba ena bolelang taba enana e bolela hore o ka ba ka nako tse ding ka fumana motswadi wa ngwana ka potla se re ntate wa ngwana tate wa ngwana ke motho a hlomphang motse mono no ke motho a itlhompha ke motho wa batho ba mo hlomphang ke motho e lo re bile batho a tseba gae ke motho wa bohlweki ke motho wa bohlweki ka ntle le ka hare la bue wa hlompheha ebe jwale ntatenwana o ba le ngwana e o ba le mora ka pomoradi mme moradi wa hae e be matlakala ha ke re ke matlakala ke bolela hore ebe jwale moreno wa hae ka pomoradi wa hae be motho e mong e diketso tsa hae di sa kgahlising
le mekgwa hae mme le mekgwa hae e fumana e hlephihlehile. Mme taba enana he momamedi o ka fumana hore e fihla e re bontsha hore leshala le tswala molora, hore a sa ngata motho a sa ngata ngwana ke tsa hae di tshwanang le tsa batswadi ba hae ba mo tswetseng. Bamamedi kapo lona ba shebelli, ha ke tsebe hona le bitswang tlohle ke re ba shebelli, lona ba shebelletseng bo, ke lebohela ho shebella, ke lebohela tshehetso ena ya lona ya hore le shebelletse lenaneo lena la ka la Vlog City. Mme tsatsi la kajeno ne ke le ruta ka maele a Sesotho, mme maele ke le rutileng ona ke maele a mahlano. Ka sekgowa ke re, the name of the show is Vlog City, and today I taught you about Sesotho proverbs. So momamedi he, o fihlela nna le wena re kopana ke re e ba letsatsi le monate.